Поэтла ва гӀялимла у гӀяхӀси адамла кьяйдали гьачамалра бубкӀуси ахӀен. Ил тарихлизи кабурхуси саби ва гьарил чеалкӀуси наслули илала у чихъли бихуси саби. ХӀера, илкьяйда бихниличи дирхулра нушала Амирхан ГӀисаевла ура. Амирхан дебали халаси уркӀи кабихьибси, нушала гӀилму гьалабяхӀ арбукьяс халаси хӀянчи барибси, дебали узуси адам сайри. Нушала узи виъницунра ахӀенну, илил халаси гӀилмукар, сунела дахъал званиеби агарли хьалли, гьанна бикӀу кьяйда народный учёный сайри, сунела тӀабигӀятра, хӀянчи биру-балтуси багьанданра. Амирхан дебали умуси, духуси, дебали даражали ахъли хьалли сунела багьуди хӀясибли халкьличи валикибси илгъуна адам сайри. Дахъал жузи дураиб, нушала халкьла жявлилал лукӀнила тяхӀурти лерни багьахъур. Бахъали бурули бири, агартири или кабизахъес, дебали бахъал къаршили карабизули хьалли, ил сунела гьуйчивад витӀхӀейкили, илини аргъахъиб, чедаахъили, жузира даргили, халаси хӀянчира барили, районтази вашули, шимази вашули, гӀилмуни бучӀули буибти халкьли, илала багьуди хӀясибли, илис кумек кабирули, ца гьачамра ибсири, агь, вахъ дебали секӀал балуси адам хӀевгу вашуси Академия науказивад, ихес нуни тиладибарибси жуз бедхӀебедес виъхӀейубра. Гьалал цаили гьабси замана илди гӀура гӀяраб мезли делкӀунти жузи гьамадли дедлугути ахӀенри адамтас. Илини мез дални багьанданра, къугъали шурдатес бални багьанданра дебали гьамадли кумек барили, эрер барх бузули калунтири. Илгъуна кумек бирни багьанданра, сунела халаси къайгъи лебни багьанданра, илини нушала гӀилмузи халаси багьудешла халаси сунела хӀянчи кабатурли, халкьли багьеси секӀал барили арякьун. Гьанна ил угагара, агарли хьалли, илала бузахъуси хӀянчи гӀедра къябхӀеили, ахъбуцили, гьатӀира гӀергъили бухъеслин бузести сунела рурсира леб, рурсбала уршбира леб. Иличи нуша пикридикӀулра, ихи бетраэс гӀягӀни саб, сенахӀенну сунес дебали дигути узи-уршира, сунес дебали дигуси Дагъистанра, илра батули арякьунси адам сайри. Ну, итала бехӀбихьибси хӀянчира гӀедра бузахъес гӀягӀниси. Урибси гӀялим Амирхан Амирханович ГӀисаев акӀубси сай Сергокъалала районна ХармахӀаргила шилизив, 1932-ибил дуслизив. Илини Сергокъалала педучилище ва Дагъиста пачалихъла университетла исторический факультет тамандарибтири. ВиштӀахӀелил Амирха гӀяхӀцад шабагъатуни дирутири. Илдазибад ца саби ВатӀа ЧеряхӀти дургъбала замана барибси хӀянчи багьандан бедибси медаль. Амирхайс хасбарибси балбуц бехӀбихьиб Дагъиста халкьла поэт МяхӀяммад ХӀямидовли. Иличиб гъайбухъун чебяхӀти гӀялимти Амри ШихсягӀидов, Эльмира Далгат, ХӀясан Аразаев, Дагъиста халкьла лукӀанти МяхӀяммадрасул Расулов, Аминат ГӀябдулманапова ва Дагъиста жузала издательствола директор Марина ГӀямарова. Его труды я точно, может быть, не назову, но приблизительно о дагестанских имамах и наибах. Магомед-Мирза Мавраев, первопечатник Дагестана. Восстание Чечни, Дагестана 1877 года. История дагестанского книгопечатания. И последняя, сегодня в основном, наверное, наше внимание будет, его последняя книга «Поэзия даргинцев 18, 19 и 20 веков». Ну и он и собрал, систематизировал, опубликовал это впервые труды выдающегося учёного, общественно-политического деятеля, революционера, незабвенного Тахо-Годе Алибековича. Это титанический труд. Сами названия его книг говорят о многом. Чтобы собрать материал, опубликовать, систематизировать, перевести на литературный, на даргинский и на русский язык, для этого надо было упорный труд, воля, терпение и действительно мужество. Вот книга, вот я прочитал от корки до корки, «Поэзия даргинцев 18, 19, 20 веков». Где только он не был, Амирхан. И в мечетях, и в частных домах. Собирал эти по крупицам произведения, систематизировал, перевёл с арабского алфавита на наш современный кириллицу. И сколько же труда надо было вложить. Этой книгой он обессмертили своё имя, не только обессмертили, но он внёс огромный вклад в науку. Это действительно его научный подвиг. Почему? Потому что вы сами знаете, было мнение, что до революции у нас по существу не было письменности, не было литературы, не было таких поэтических произведений. А 18 века он собрал эти книги, опубликовал, полностью опроверг эти, ну, необоснованные так утверждения, что не было у нас письменности и литературы. Более того, у нас в Бабарихану подтверждается, что и у кайтагцев, и Дахадаевского района, Левашинского, Акушинского, всех народов, всех народностей и диалектов даргинского языка существовали прекрасные произведения. Амирхан гьаникахънилис хасбарибси балбуцличи бахъал кьаламла узби ва узи-урши, ил валути адамти цалабикиб ва гӀялимла хӀянчурбачила, адам сайлин илала пергер къиликъуначила буриб. Гьайра, Амирхан Исаев нушала журналтала гьалмагъ сайри, нушачи мурталра вашусири. «Гьалмагъдеш» журналлизи дихутири сунела произведениеби. «Лачин» журналла редактор сарлин ну, «Лачин» журналчира гьавикӀусири, къулбасра дирутири нушала журналтала. Касесра балли сай вашусири. Дебали пергерс гӀяхӀси, багьласи, дахъила гъай хӀяжатли ахӀенси хьуна адам сайри Амирхан Исаев. Амма иш Амирхан Исаевли белкӀунси иш жуз, хӀера, даргала 18 ибти гъайибти дусмала поэзияла жуз, наб гӀядабли саби, сай мицӀирли левхӀели дурахӀебухъни. Сунели дахъал секӀал дурес ири, амма иш жузла презентация бирухӀели бахъал гӀялимти бакӀиб. Чус хӀялалдиаб лебилра миллатла, булегила, къумукъла, кӀаркъунала чула пикруми дуриб. Их сай левси виаллири, гӀурра бахъ гӀяхӀил бирикку, амма ки их жуз дуракаэс хӀяжатсири. Иш жузличила дила пикри бурасли, Набра, хӀушебра, лебира Дагъиста халкьлис декӀизуси ишгъуна секӀал саби. БалхӀебиркуси, Совет хӀукумат кабизайчи, нушала гьалабла халкь цӀябти халкь сабри, культура агарти, белкӀани агарти, бучӀес хӀяланти саби, илти хабурти тӀинтӀкадиули калгуй сари дахъал замунтазир. Амирхан Исаевли бариб саби дебали халал хӀянчи. Сунела Аллагьли бунагь-хатӀа уркадуцари, ишав ишбархӀи ну, их жагаси пергерла адам нушачил ишбархӀи агара, кӀидаршра цадра сецадра хӀянчи дарили сай итили. Амма Совет хӀукуматла адамтани ихила хӀянчи кьабулхӀедирули, ихис кадахъес хӀедалтули калгуй сади. Мавраев бикӀуси левси сай, сунела типография акӀахъубси. Их дургъбала замана баайчира, революция баайчира итили кадерхъули калгуй сай нушала Дагъистайзир кадиркути секӀулти, Дагъиста белкӀани, Дагъиста гӀялимтала лукӀути секӀал кадерхъули калгуй сай. Ихти секӀал ледира ахъдуцибли, иш нушала Амирхан Исаев, иш халаси гӀялим, калгуй сай Санкт-Петербурглизив, калгуй сай Москвализив, архивтазив, унцули вахъ-вахъхӀи калгуй сай. Ишди шимазирти музейтази булан вашули, ахъдурцули белкӀани калгуй сай, дахъал секӀал ишила ахъдуциб сади. Амма даркиб сади ишгъунти секӀал революциялис гьалаб гӀярабла мецла ва кириллицала. Ихти хӀурпрачил, кириллицала бикӀар, хӀурпрачил делкӀунти дахъал секӀал статьяби даркиб сади ишили. Это особая личность. Вы знаете, он не кандидат наук, не доктор наук, не профессор, не заслуженный деятель наук Дагестана, не заслуженный России, не лауреат. Ну так, он Амирхан Исаев. Он старший научный сотрудник нашего института. Не имея никаких регалий, он, конечно, дал бы фору многим, кто имеет степень, конечно, по части той науки, которой он занимается. Мне повезло, что я 45 лет работаю вместе с ним, его вижу. Амирхана видел каждый день, видел его работы, видел его в радости, видел его в печалях. ГӀямрулизив Амирхан дебали малхӀямси, дигести хӀял-тӀабигӀятла адам вирусири. Ил халаси хӀярпличилси мугӀяллим виъни багьандан, кумекла някъ гьарил гӀилмулизи ганзикӀес дигуси адамлис гьабалти. Сунела хӀялумцӀлаби дурадуркӀули, Амирхан чуйнара шими-махьурбази, шагьуртази ваиб. Гьарил архӀя гӀялимли халаси чедибдешличил бетурхусири. Амирхан, с моей точки зрения, был очень таким традиционным человеком. ЯхӀ-намус, вот эти традиции даргинские он свято соблюдал. И он, проживя много-много лет в городе, он всё это сохранил, он это не утратил. Более близкое знакомство моё с Амирханом состоялось, когда он работал над подготовкой и изданием двухтомника «Наследие Алибека Тахо-Годзе». Алибек Тахо-Годзе мой родственник, известный, так сказать, урахинец, и его наследники, его две дочери жили в Москве. И вот Амирхан обратился ко мне с просьбой найти телефоны, домашний телефон этих очень пожилых дам в Москве. Я через своих московских родственников нашла эти телефоны, и Амирхан звонил к ним, так сказать, со мной, мне рассказывал, как, так сказать, прошла эта беседа с ними и так далее, поскольку он хотел, чтобы в этом двухтомнике были представлены все произведения Алибека Тахо-Годзе. Большинство из них стало библиографической редкостью. В частности, работа, написанная Алибеком Тахо-Годзе в 1927 году, которая называлась «Революция и контрреволюция в Дагестане». Это удивительное произведение, в котором Алибек описывает события, участником и современником которых он был. И вот она стала действительно библиографической редкостью, поскольку потом уже, когда в 37 году начались сталинские репрессии, эту книгу изъяли, и она случайно у кого-то сохранилась в частных библиотеках. Я помню, с какой скрупулёзностью, с какой дотошностью Амирхан собирал вот эти материалы. И вот издание этих двух материалов Это было очень важным, очень ценным событием. Это он ввёл в научный оборот очень ценный источник по истории Дагестана начала 20 века. Вот сейчас, сегодня у нас презентация сборника «Даргинская поэзия. 18–20 век». Это тоже очень важный вклад в изучение литературы народа Дагестана. Я не могу сказать, что прочитала все стихи. В первую очередь я стала читать разделы, где помещены лирические стихотворения, удивительно тонкие, удивительно глубокие. Вот. И ещё вторая сторона, о которой говорил тоже Амр Ирзаевич, Амирхан как семьянин. Это удивительно. Вот были в экспедиции, Амр Ирзаевич рассказал о том, как он умел находить рукописи, знал, где у кого может быть рукопись ценная, и как, так сказать, её скопировать, ознакомиться с ней. Я, как женщина, заметила другую сторону в экспедиции. Вот мы назначили день отъезда. Вот было это дело в Кайтагском районе. Вы знаете, что в Кайтагском районе много лесов, и в августе там бывает много фруктов диких, шишки бывают, и много чего бывает. И вот мы, значит, собираемся уезжать, Амирхана нет. Амирхана нет, мы его ждём, ждём. Появляется Амирхан, в одном ведре шишки, в другом мешке что-то. И я подумала, как я завидую его жене. Так он заботится о семье. Из экспедиции приехал таким с полными руками. И я очень благодарна тем, кому пришла в голову идея собрать вот это очень тёплое, очень доброе мероприятие, вспомнить нашего дорогого Амирхана, который оставил большой след в науке дагестанской и в сердцах тех, кто его знал и любил. Спасибо. ГӀялимла у гьанбуршули ва илала бархси хӀянчи сунела рурси Жаннатличил барх цалабяхъибси «13 гаибти даршдусмала поэзия» адамтас гьалабихьиб. ИшбархӀи нушала гӀилмулизиб, даргала гӀилмулизиб, Дагъиста гӀилмулизиб бахъал адамти леб, чулара гӀилмула уми саргъибти, бурахӀелли, гӀилмула докторти, кандидатуни бетаурти. Амма ГӀисаев Амирхан Амирхановичличила бурес дигулра, ил лебилра илдас кумеклавиубси адам сай. Бархьли буралли, илала хӀянчурби. ХӀера, ишбархӀи нушани хӀербируси ил жузра, «Даргала 18 гъайибил даршдусмала поэзия» бикӀуси жузра, дила пикри хӀясибли, чум-чумра наслубас гӀягӀнибиркур. Сен? СенахӀенну ил материал бучибси саби декӀар-декӀарти даргала шимазир. Ахъушаб, Губдениб, ХӀурхъиб, Миусишаб, КӀишаб ва дахъал цархӀилти даргала шимазиб. Ихди хӀясибли Дагъиста карта булан барес вирар. КӀиибилгъуна, ишар гибти назмурти, далуйти гили сари лугъатличил. Ил гӀяхӀси хӀянчилис икьалабирар нушала даргала мезлизиб бузути гӀялимтас, хаслира диалектуни, лугъатуни руркъути. ЦархӀил секӀалра, нуни ил жуз хӀерхӀербарра ва ишгъуна секӀайчи вяхӀягира. Нушала дуракаибси словарь лебси саби, даргантала умала словарь. Илизир 3000 у лер. Нуни 10-15 дус узули дучибти. ХӀера, их жузлизир нуни гӀурра даргира илдигъунти даргала уми, гьар ур хӀедузахъути. Илди лер нушала назмуртазир ва далуйтазир. Амирхан Исаевлис хасбарибси назму белкӀунра. Амирхан Исаевлис хасбарибси нуни очеркра гьалабра белкӀунсири. Ишди дагьайкира белкӀунсири ит пергел адамличила. Гьанна хаслира гӀяхӀти пикрумира акӀуб, хӀябалас иш дила назму, хӀушаб гӀяхӀбилцунал лукӀас ишбархӀи. Ургъан сайри Исаев Амирхан гьаниркахъули. Ургъан сайри, ургъанри, дургъбазив хӀейадлира, бархьдеш гьанни деркӀири гӀямри хӀуни лерилра. Гъабза сайри, кайзурси хабар хӀела халаси, адам виъни акӀубла багьахъурти бахълизи. ГӀямрула гьундурачи къунзикӀули багьлали, багьахъути гӀилмула ганзухъуни ахъири. ГӀяш-гӀяшли гъайкайкӀухъар, гъайла мягӀна мурхьсири, дунъя палакатли хьар, паргъатли хӀериубри. Адамдешла шалали шямван алкахъунсири, бархьдешла зубартазир шала пархдухъахъунри. ХӀела рухӀла умудеш калун урунжуназиб, хӀела хӀяяла ахъдеш хабараур хӀурхъазиб. Дикаллира 1000 дус, хӀела гӀилму хӀедубкӀар, дихӀири дарган ламус, Исахъала Амирхан. Дагъиста миллатунала культура, белкӀ, лебни кабизахъур. Илис бикьри саби Амирхай «Даргала 18-ибти гъайибти даршдусмала поэзия» бикӀуси жузра. Ил жузлизи Исаевли кадерхахъурли сай вецӀани дусмазир сунени дучибти 18-ибил даршдусла гъайибил даршдусла бехӀбихьудличи бикайчи гӀярабла мезли, гӀяжамли делкӀунти даргала поэтунала назмурти. Иш дунъяла жагадеш, иш дунъяла жагадеш, ишди урхӀла гъапулдеш, чус хабарра агарли гӀязиз жан айсниличи, хьулхӀевду дунъялизир рахъ сапарли верхалли, черхӀелхъан, валлагь-биллагь, Мункар-Накир вакӀибли, хӀявла суал варгусли жаваб суаллизирад, вахъ урухли вихӀиша, ахъвихӀес бурха гӀяшли, ласбахъес мер кьакьали, узи-урши гьарахъли, цунни валтарав гьатӀи, вайти цӀах гӀямултачил руржути биркӀантачил, дила Аллагьла кайзесан хӀебалас. Это писал стихи Муса Кьади, и которые были найдены в 1941 году. Извините, на даргинский язык опять вмешался великий русский язык. 41-ибил дусизи мижитлизи даргибти назмурти сари ихти, Амирхай делкӀунти. Иш назмулизиб, ихизиб Амирханна пикрумачи, хӀял-тӀабигӀятличи мешути пикруми хъархӀер. Иш дунъяла жагадеш, и уркӀбала ишди нушала палакатдеш икӀухӀели, илгъуна заманализив хӀерирухӀели, иличила гъайикӀусири Амирханра. Амма Амирхан итаб, ит дунъялизиб бурух гӀяшли саби кьакьали хӀерируси, биркӀанти руржули гӀямултани виркьуси адам ахӀенрину, сай алжанала агьлули варили виъни ну иличи вирхула. Наб децӀигуси ца секӀал, иш жуз сунени гьалабихьибсири, сунела рукопись издательстволизи сай мицӀирли левай. Ил дуракаэс нушани хӀедиубра, балкьаурил, халаси хӀянчи бариб редакторлира, рурсилира сунела, хьунуйра илкьяйда се диубли, иш гӀядатла ахӀенси жуз саби, ишгъуна жуз дурабухъунси ахӀен, даргала ахӀенну, нушала цархӀилти миллатунала мезаначибра ишала кьадри, кьимат, лайикьли кьиматбарес, гьачамлис ахъли илкьяйда кьиматбарес нуша бажардихӀедиркая. ГӀяхӀцад дусми аркьан, дусми аркьуцад иш жуз цалабяхъибси, ишди далуйти нушала давла бучибси Амирханна хӀурмат-хатирра ахъдикӀули, сайра гьатӀира чевяхӀбирули калаб. ГӀурра сунела гӀелаб калунтас гӀямру духъун дараб, сунес алжана бедаб. Нушала талихӀ биуб Амирхан вебкӀайчи иличил ихтилатбарес бикни. ИшбархӀи илала гьарил дев хъалибарглис, юлдашунас, даргантас халаси пахру саби. 7-ибил дуслизив ну гӀярмиялизив сайри. БелкӀунна кагъар ректор университета АбутӀалиб Абелович Абеловлизи. Херхес бигула университетлизи се баиша. Валлагь, ваша экзамен сдавать дарес. ВакӀира, сдал экзамен. Матросла формаличи. Экзаменти сдавать дарили тамандакьира. ГӀур хъайзан дахъара, валлагь, экзаментира сдавать дарили, МахӀачкъалализи сайра, нам гражданский форма бихая. Ну, матросский формаличил сайра. ВакӀили хӀилда гӀур арикьанна. Хьил сарли херхули учӀули, 92-ибил дуслизиб диплом с отличием белчӀунна исторический факультет нушала университетла. ГӀур хӀила гӀерхерхур аспирантурализи. Аспирантура белчӀи гӀур 86-ибил дуслизивад или гьанна ишбархӀиличи бихараши ну узула институтлизив. Гьараши хӀушара чедиути лерила жузи, ва хӀехи нушала письменность лебил ахӀенни, халкьли белкӀес белчӀес балули ахӀенни, хӀунбала дара, сегъуна саррал, сегъуна гӀур гӀинжит бикьантирил халкь, илдили багьули, илдили шила гӀясихӀели нуни 1990-ибил дуслизиб белкӀунли иш статья «О зарождении развития письменности в Дагестане». ГӀур кӀуэсили иш суира, хӀябэсили ишди суили лерилра ишди дунъяла письменностьчили бургира. ГӀур ила дурабадра нуни белкӀунили «О знании о двоеязычии в Дагестане». Секьяйдали даргантани кӀарахъала мез даливал, къумукъла мез даливал, ихти цалатла урусла, гӀярабла мез севан далатал, иличила белкӀунли иш нуни на основе письменных памятников. Амирхан дугели ва хӀерели сунела хӀянчурбази вархили вирусири. Амма илкьяйда виаллира, дурхӀнас хъалибарглис бяркъ бедес гьачамалра кьанхӀейуб. Илала хьунул Аминатлира ил шайчиб гӀяхӀцад къайгъи дакӀубирусири. Аминат ишбархӀи багьудила рурибси хӀянчизар сари. Бахъал дурхӀни нешла мезличи бурсибирули, Аминатли сунела лерилра къайгъни дурхъаси наслулис хасдирули сари. БархӀехъ дашанри хӀянкиличира дебали дурхӀни бири. Но дурхӀни после обеда, после 3 часов иши биканти бири. Бигали школализи ваши, бигали собрание ваши, ваши. До 9 часов, ну, интернат дакӀарши, дурхӀни биканти ишин. ХӀянкилизи лаяхӀ вакӀиб воспитание сунна, бузахъу, бузахъу. Ну, шила дурхӀни школа унан торговый экономический факультет белчӀуни саби. Ишдилтани филологический факультет ДГУ белчӀуни саби. Цали арабский, гьара ихтили, икьес багьандан диштӀалгъуна рурси хататули, пединститутлизи шел дус дучӀухъули, арабский факультет. Восточный факультет, арабский. Восточный языков, арабский образование асихъи, ихкӀур дузули шел дус гьанна дурхӀначу вебгӀядун сари, хъулир сари. Декретный отпуск сабри, ана хӀяхӀирла дагьахӀ дихили, арабский дучӀули дузули. КӀел дурхӀя рахиб сай. ГӀур ихти арабский перевод дикьухӀели, ихина кумекбириб кьади, ишисра. ГӀур ишдил, иш медакадемиялизир дузули сари, библиотечный факультет, шел дус дучӀули белчӀуни саби ишини. ГӀур иш русский, дагестанский, русский отделение белчӀуй Жаннат. Жаннат Ханум бикӀу нушала рурси. Дучи-дурхӀ дузанри восьмая школализир. Гьанна хӀя ардухили хӀу музейлизир сена. Имея таких родителей, мать учитель, отец учёный, конечно, они оказывали огромное влияние на формирование нас, детей. И они всю жизнь были заняты тем, что вообще у нас в семье царил культ образования, культ любви к истории, культуре, литературе. И влияние родителей, конечно же, было, но было оно не... Отец или мать, они не давали каких-то установок, вот это надо делать, это не нужно делать, это хорошо или плохо. Они просто своим поведением, как-то своей жизнью, своими поступками учили нас, воспитывали нас. И, находясь поблизости вот таких людей, такого уровня, такого, ну, масштабности, можно сказать, такой, интеллигентов, да, вот, до мельчайших деталей, до мозга костей, как говорится. Естественно, мы не могли, мы даже, как-то получилось, что мы все выбрали себе гуманитарные профессии. Мы, кто-то связан с литературой, кто-то с историей, кто-то с языком. И по-другому, наверное, и быть не могло, потому что перед глазами всегда был пример родителей, и вот эта вот любовь к языку, к истории, к культуре. Это всё вот с детства, мы выросли в этой среде, и поэтому мы даже даже себя вот не представляем в другом как-то, вот в другой, я, например, себя не представляю в другой области, кроме как вот история, литература. Это вот моё, это с детства. Амирхан ГӀисаев музыкала ваяхӀ, делхъ-далай ца някъла шелра тӀулван далгунси Халимбековхъала кьамлизивад сай. Ил бархӀи балбуцличи бакӀибти гӀяхӀлас гьунибаэс Даргала театрла хӀянчизарти, Махӏаргила шила хъалибаргла хасси ансамбль ва цархӀилти далайчиби бакӀилри. Ай замана письменный памятникличи гъайикӀес пайдахӀебирар. Илис арахӀел статья набирать накьилушила типографиялизиб жуз, социологический сборник, второй выпуск, гибилли хӀярашилишла первая корректура саби илсила. Ил нушала сборникла. Садхъили иш нуша мигили, гӀур хӀилари ца байхъал дусла бухӀна лила рассыпали книгу битахъ, анифтаби. ГӀур гьанахӀя 58 дусизибад гьанахӀя бараши, хабихьиб жуз ливалишну. Иш сен балтанан или, гьанахӀя ну 2010-ибил дуслизи бикили арсанура, гӀур сагали кабахъариш, к вопросу о зарождении и развитии многоязычия в Дагестане. Балбуцла ахирличиб Сергокъалала районна администрацияла векӀ МяхӀяммад ХӀябибуллаевич МяхӀяммадовли ва Амирхан ГӀисаевла хьунул Аминат ГӀялиевани лебтасалра халаси баркалла багьахъур. Я думаю, что Амирхан Амирханович продолжил эти славные традиции, и на сегодняшний день это вся заслуга его трудом, и вот это родственники, друзья, земляки, которые здесь поддерживают. Я хочу сказать, как о славном, добром человеке, замечательном человеке, замечательном семьянине. Здесь, как было сказано, что он не учёный, мы, честно говоря, всю жизнь знали его учёным, и для нас он остался тем же учёным, и для родственников, и для сельчан, и для сергакалийцев. И скромность, красота, доброе отношение, которое он действительно искал, огромное уважение при жизни, и на сегодняшний день это же отношение мы проявляем к семье. Хочу сказать, что на всех мероприятиях, так как действительно здесь много сергакалинцев и родственников, что очень нам его не хватает, и его место не пусто, как было сказано Магомедом Гавриловичем, но действительно мы чувствуем, ощущаем эту пустоту. Вместе с тем, ещё раз хочу поблагодарить вас всех, организаторов подготовки вот этого проведения презентации, и пожелать всем, семье, родственникам, всем собравшимся здоровья крепкого, счастья, радостных, приятных много дней и успехов в продолжении добрых дел нашего дяди Амирхана, Амирхана Амирхановича. 1962-ибил дуслизив Амирхан Амирханович СССР-ла гӀилмуртала академияла Дагъиста филиалла историяла, мезла ва литературала институтлизи шурухъун ва илав гӀямрулизивад шалгӀевухъайчи узусири. Амирхан Исаев гӀилмула хасси степеньти агарли диалра, ил вегӀлара халаси профессор сай. Амирха шалати дяхӀ, вебкӀаагарти хӀянчурби ва адамдешла дурхъати къиликъуни муртлисалра адамтазир кавлан.